Азербайджанерчу суьйличо набахтехь шена гӀо дарх лаьцна дийцина Оьрсийчоьнан оппозицин политико Навальный Алексейс. Вуьйцург ву къоладарна дина таӀзар тохуш, оцу Покроверчу номер 2 йолчу колонехь хилла кху шарахь маьрша ваьккхина тутмакх Османов Нариман. Навальныйс бахарехь, администрацино Ӏаткъам барна кхерам лаьтташехь, набахтехь цуьнга бистхуьлуш хиллачу кӀезигчарех вара Нариман. Политико дийцина, оцу тӀекӀенех дика накъосталла хилар шена, къаьсттина ша мацалла кхайкхочу заманчохь аьлла. «Баркалла, ваша». Оцу дешнашца яьрзина Навальный Алексейс Османов Нариманах лаьцна шен пост. Хьалхо ИК-2 Покроверчу набахтехь хиллачу кхечу тутмакхашца цхьаьна Османовс дийцира Дождь телеканале колонехь Навальныйга бала бахьарх. Цо дийцарехь, Навальный юкъахь хилла спецотряд вовшахтоьхнера леррина политика бахьана долуш. Оцу тобанехь хиллачарна дихкина дара цуьнца къамел дан, оппозиционерна гонах экъа изоляци кхоллархьама. Османовс иштта дийцира Навальныйс мацалла кхайкхинчу хенахь Ӏуьйранна колонехь ах гали юьхьаш кхарзарх, политикийн мацаллан протест юкъаяккхийтархьама. ТӀаьхьо оппозиционер кхеро гӀертира, цуьнца цхьаьна камера чу пехашца лазар долу стаг охьа а виллина. Османовна ка яьллера и дерриг хӀоттийна сурт хиларх Навальныйга дӀахаийта. Наримана дийцина иштта, мацалла сацийна дарбан цӀийнера араваьккхинчул тӀаьхьа масех дийнахь политик новкъарло ярх набе. Ткъа кхиболу тутмакхаш Навальныйна тӀаьхьа а бевлла лелира, цуьнан багах мел даьлла дош дӀа а яздеш, тӀаьхьо колонин белхахошка уьш дӀакхачорхьама. Иштта оппозиционерна питана туьйсура иза дуьхьал валийтархьама. ФСИН-о информацех лаьцна дуьйцуш дац, ткъа тергамчийн комиссин декъашхоша дӀахьедо, Навальныйца дерриг дика ду бохуш. Ша политико оцу бала хьоьгучу хьелашкахь ша латторна бехк буьллу Оьрсийчоьнан Ӏедалшна а, президент Владимир Путинна а. Саратоверчу пехий лазарийн дарбан цӀийнехь тутмакхаш хьийзош тӀаьхьа ницкъ беш яьхна видеош Ӏораяьхира гӀадужу-беттан юьххьехь ГулагуТӀадам.нет бакъонашларъяран проекто. ХӀетахь дуьйна дийца даьккхира Ростов-гӀаларчу набахтин лазартнехь тутмакхаш гӀело ярх, шайга бала хьегийтарна латкъам бира кхузткъа стага. Шайна еттарх, маьнгех дӀадехкарх, кхерамаш тийсарх, юучух хьегийтарх дийцира цара. Лахьан-беттан 8-чохь хааме даьккхира ГӀалмакхой-Чохь лаьттачунна тӀехь ницкъ барх. Оьрсийчоьнан Ӏедалш арахьара агент леринчу Левада-центро зорбане дехира шаьш бинчу социологин талламан хьесапаш. Цаьрца а догӀуш, хӀора пхоьалгӀа Оьрсийчуьрчу вахархочунна хетарехь, Ӏазап хьегийта тарло ца хуьлучу далахь. Бакъонашларъярхоша билгалдоккху Оьрсийчуьрчу колонешкахь кхечарел алсам Ӏазапаш хьоьгурш Къилбаседа Кавказера схьабевлларш хилар. Къилбаседа Кавказера бусалбанаш аьллачу талламехь конфликтийн анализан, царна дуьхьало яран центр а кхаьчна оцу жамӀашка. Документ тӀехь чӀагӀдарца, колонешкахь къаьсттина Къилбаседа Кавказерчу бусалбанашца йолу юкъаметтигаш йоьзна хила тарло къоман, динан билгалонашца а, хӀунда аьлча ФСИН-ин системехь болх бечаралахь кӀезиг бац Къилбаседа Кавказехь хиллачу тӀемашкахь дакъа лаьцна а, кавказхошца шайн шеконе, мостагӀалле хьажам берш. Я его поддерживаю. Поддерживаю в том плане, чтобы не только во Владимирской области, а вообще, чтобы нигде вот такого беспредела, такого бардака не было. Потому что нету ни в каком законе прописано, чтобы в 21 веке люди должны жить как в концлагере.